Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat makan sobat makan. Kali ini kita akan makan gulai rendang sambal cumi. Mari kita sikat. Sebelum makan, marilah kita berdoa. Amin. Rendang pertama untuk kalian. Hmm. Hmm. Ini rendangnya sangat empuk ya guys. Empuk banget. Sambal cuminya. Mantap. Bagaimana rasanya guys? Perpaduan antara sambal cumi dan gulai rendang. Pokoknya mantap. Lupa guys, ada kerupuk rupanya. Gulai rendang lamanya.
kita. Cumi. Mantap. Lemaknya. Rendang. Mantap. Wah, salah beli terong ini guys, keras sekali guys. Sanggup. Rendang lemaknya.
Hmm. Hmm. Perpaduan antara rendang sama kerupuk ini kayaknya lebih mantap, guys. Kalau terongnya guys, kayaknya salah beli nih, soalnya keras semua nih. Cobain lagi ya. Kita lewatkan ya guys, terongnya lewatkan. Rendang terakhir, kita lupa guys berapa potong dari rendangnya. Pokoknya saking keenaknya, nggak sadar udah makan berapa potong. Yang terakhir agak keras nih.
suapan terakhir untuk kalian.